Chwng tini thangmo le Tuinani para berai twi thangmo se kwlaisio. Ani bwkhano swbaiwi ano doka rogwi dukhu nang rwbaigradi. Hai kaisa jang rang sinai bai chamaya khe. Indian women gossips. Ano screenshot narwkbai di. Yang bo borok mwnwi sorok bo rubber khe kaisa naibi tei bo vlog rok. Tukurok marok phunukla hwnkhe baba YouTube jolojak, yong YouTube jolojak. Jalebi. Lamsogo guys, welcome to my YouTube channel, AJ Siona channel. Lamsogo norokno haini hai ani vlog kwtalo. Tini hinkhe chwng nahala ang bai sobo. Ani para to Maharani Krishna Bhakta belai Krishna Bhakta. Khobjak Gonda para bo khobjak tongari ma, tongari ma. Ei, phai, phai. Ulala, ulala, kalaina, kalaina, khaidi, khaidi, bajak di, bajak di. Chwng je ta khaidi khe, chwng je mama no wngmani, mama no sai swkang phasi ang bai so ma thai kwdwkma ani totoi soni nok ta. Khe ani amani bahanok jwkni, hinkhe chwng kwdwkma pore tabok thanglainai age chai phuru rok thang thanglai masa gana se sika. We used to go by foot before. Hapha tabok. Dipor kaham se. Rwngla ha. Hinkhe tabok hinkhe lama rok it solid rasta wngkha ba tabok hinkhe chwng gari bai thangnai. Hinkhe norokno phunugwi nai totoi torokni nok tei baiso. Baiso je ani vlog nai tongnai bisingo baiso parani tong hinkhe ano comment khaijadi. Norok ani vlog bwswk jora reach wngwi tong ang bo sibani muchungo ta. Bwswk jora sok soba bwswk biyang parani nai tong. Kok ta sadi kese kese khe. Chende sim sate unai de. Kok ta sadi ma kok sakhe oro warjani sibu hakor tongo oro. Tumla mani thwlainai ha, hinkhe tabok. Tei tongbai video khaidi khaidi. Mama no kosto rwmani bangwi yang yang thangani sa nwk bari kosto jalang jaga. Gari si phaiya kho, gari sa holaijak. Phaiya ang nwng bai, nwng akol haya ma. Gari gas dai tongkho pho. Auto gas dai tongkho pho hinkhe ba. Oh my God. Thanglai tongha tabok hinkhe bai sobari bo. Ole mathai kwdwma nukya so tong aswk jora khe sok phai liyo. Sok phai ha, ole mama khe aswk kung thang khonai di. Bo school o sibla twi kormo school o. Le tabok hinkhe hana pa ma phai aswk dwng hanai le borokni dogan kwtal rok. Kwtal wngya ta borok ma kwsa. Pa le chwrai phoro rok se sikla bandele chwrai batcha pona phoro khon se. Go lai totoi. Ei, ma nai bwsa. Ei, bego tongo, bego. Hangko bag, bag, auto bising sibla ma. Nok guri naigra na. Pa rang bele sible, rang bele totoi soni rang bele. Rang, rang. Rang no hwnkhe mwna phasi mwna se horo ya motom ma sem trok nai. Lai ma, ama himma sar godi mamu no. Pa. Omo gari ni sina bele. Ha. Koi bwsa maktham maktham koi kwrwi je bwsa maknwi khe bwle baire. Oro tongbai masa khe bwle pai twi akla khe bwle okra ko bwrwi. Totoi ni khe bwsa maktham ka udo. Totoi ni bwsa tin jona ka udo. Mane ama torni achai songo joto bwsa maktham maktham mang no ama masa si. Khoroknwi bai bai ang. Totoi ni bo maktham ka o. Yong kotor ni bo ta o mo tamana bati hwnmani borok bo khoroktham. Hinkhe ani yong kusu rok bo khoroktham. Hinkhe ama masa si kwnwi bai bai ang. Totoi ni hinkhe bwle no chwla mangnwi bwrwi masa bwrwi okra kukta. Hinkhe tabok ani yong kotor tamana bati song khe bwle no kwthang thano bwrwi. Hinkhe tabok ani yong kusu tak ani amani, amani dada, boni ganani dada ta. Hinkhe boni hinkhe bwle no bwrwi mangnwi chwla masa, amani hinkhe bwle bwrwi bai bwrwi. Oh my God. Natoma camera rumuma rumuma khe se kisa hate teke nukle kwchwngma khe haya. Dada ni gari bai phaimani bono bo machaknai ule. Sagra le dara mungsa se ani subscribe khai rwdi sale. Subscribe. Sati hungui like khol di. Nogri naigra. Borok nok sa se tanglainai do. Borokni nok kwdwngma, je totoi torok hajak phaikhe aroni borokni gari hinkhe ole kona o. Mama waisa accident kha tang bai gari rogo mwktwrwi thang pho hi. Ani mama hinkhe master khaio ta, government sorkari master. Hinkhe borokni nok foundation tisajak hinkhe saka bo biyang bwswk de. Age nukha se wariya bwla se ba khe se war bai lang bo. O mama, wow. Totoi totoi rubber nai boni. Rubber no se masa gra nai jot chara. Yang bo borok mwnwi sorok bo rubber khe kaisa naibi teibo vlog rok. Borok ni bwswk rubber bang. Bwswk rok bwswk khe phal. Bwswk kwbang rohor kha. Hwnkhe kaisa se borok rok bo jot chajak bai teibo haile. Buini bwswk rang bang rok naibo swrang bai tei mani. Ang bo hai ta buini hakhe ma naio. Ole. Thumbnail ni bagwi kisa nagra no. Ama. Boile rok koboi rok video khai khe phano naithok si si wng. Ang le mwkhang bate ma se wng pai bo. Nale uma, uma. O, tei kotok phunuk nai kha. Ano screenshot narwk bai di. Haba post rok ta khai bai di ko Facebook rogo har nabo. O, ama, o, tongo de ani camera kisa blur wng tong. Totoi toro nok khali khali hai because boni bwsa rok koi nok mane borok bo tongya tangba borok ta rwgwi se para rok tong phai mani town o mang se ma tongo hwnkhe ba Agartala age Udaipur o tongmani haikhe Agartala thanglai naha hwnkhe bwsajwk borokni totoi ni bwsa rok lekha rwngbai mani paikha lekha ongko matha je science satro mang se bo science porinai mang se hwnkhe akla norok ani vlog do nai tongbai. Kaham khe pore bai di khasijak rok. Ang totoni bwsano sai tongo ta. Hwnkhe masa khe fishery bo doctor line samo romani porikha romani. Omoni dentist tong khe tikijak se abo dentist poriya pho. Nwng doctor kotor se porinai pho. Hwnkhe aro waini romani waini yo tei kisa tei kisa ni bagwi select wngliya. Hwnkhe ba dentist no khe kus poriya pho tei alka o le mangjak se. Hwnkhe ulo khe fishery o haphila ha. Hwnkhe fishery bo kaham ma se tangba. Hwnkhe tabok khe paitwtwi wng tongo. Pa mwkhang rwjama rok khe hwnkhe. Abo naibai di. Ai sikla chajakma rok hwnkhe bo naisre phio se. Content ba tamo ba YouTube khaima rok ba. Original. Nije nogo bahai khe tong cha bono phunuk laha hwnkhe se chajak bai. Nije haya khe haya go se ya khe se sai ma tong se. Tei si wa ha, tabok hwnkhe totoi no chagwi gra totoi. Le, dara khe rest najak. Totoi hwnkhe chini bagwi mui ready khai tongo. Tangwi bo totoi saklai gra le. Wow, baha. Saba ba? Saklai ani vlog ko hai saba ba pho. Oh, hwnkhe bo kaham khe saya bo khna nai ja to. No, khe ta khorang kasa khe wow hai sakhe pai hana ble. Wow, baha. Le pa buphang wow sera. Ang khe bwrwi phano buphang, o bwrwi twi buphang chamaya hingnai rok jole phiwa ang. Ang le buphang thokjaknai ba. Yok yang khe kaisa se bahan rok chama o. Bwkha bising hoi tongbai tei khna je nainai rok hakhe tubu tor thalang ko. Le ani totoi ama bai sera solai nai bai khe. Habo totoi khe kuchuk kotor ko ani ama ni sai. Borokni kitchen. Ha, bwrwi bwde hako sabai di pa amani sai. Mari rai to thapa, gas. Ake gas. Pa, norok thapa sadi use khaile khona. Ai nai hi, khaibo. Miya rok hwnkhe. Miya rok. Chakhwi. Chakhwi. Hwnkhe mui kwbang. Jono sok kwbang. Soba mui. Soba ya phano soi sat jona rok cha le. Oh, oh. Tini bang do thohor khaiya. Direct maisa phano malai lai phis nai. Rang bele masa phiu nai ole. Omo le nisi rok, le thangswk rok khok la hwnkhe si 3 kg gatwi sa manai khe 2.5 kg, 2.5 kg ni rang. Tabo 170, 170 mai tongo. Ko mama no bo mobile nai pailaiya. Mungsa borok nok tongjak thaya tangba use khaijakya. Totoi torok bo maje maje rok phai tong phai tangba light ma rok sna. Thang jama. Ani mobile battery kwrwi kho. Charge khainai tei sras tongwi. Ang nai tong ble. O kwbwi. Indian woman gossips. Never. Indian never. Gossips. Guys, ang khe mai ukhwimani tongmaliya, naising naising maliya. Ama torok khe kisa khe borok khe omo ba kisa dol malai langkha ba, waisa ni hi thango. Hwnkhe ang khe naising maliya, maisa sinai, mamano bai kwnwi. O kok sabrwsa se khwtwi glwk glwk se mono ma tong se. Tut! Mamso, all bupham bupham, mamso. Tel, uncle ekটু tel diyen, tel. Le, tel. Mangkhe baikang alu gudok, penjon, piyaj ta. Woha lebu. Woha bai lebu. Woha lebu. Please, request khai norokno, someone please break my heart. Ani bwkhano swbaiwi ano doka rwui dukho nang rw baigra di. Ang kaisa jang rang sinai bai chamaya khe. So please, somebody, someone, please break my heart so that I'll not able to eat food properly and I'll become thin, slim figure. That's the only request from me to you guys. Dobong dobong chai tong. Kwai chagra kwai ang bo kwai. Ngo ngo phatwi. Ngo kaisa nang se. Chakri ni hila amo roisa B.Tech complete khlai se ba khlai rwya ko. Kwbwi Kajol si kobor bole. Thangnai ni go ba mungsa de nuru ya tamo Udaipur ni. Ano. Kaisa official o achukjaknai. O sai. Bi bahanok photo bujak lainai phi hi ulai wnglai tong lang tabang khe chwng thangnai le tamo mairok chabai ha joto. Tabang khe photo bugra do guys. So guys, now we are going back. Ha? Mama no tungphla jama kan chwng maliya. Goyang sai tong. Keji busu koto ni sinde ko. Bo khe Twinani bazar ri phaiya balo ha bo khe Twinani bazar do. Je bai soni rok Twinani rok ani vlog nai tongmo wngkhe nang comment khe di ro. Ani video msa jora ri msa jora sok ang khe bo ang kho naini chona ko. Age Burdu mela rok hwnkhe ma phaijak ka. Bo khe Twinani bazar. So phai phuru hwnkhe motwi phaiya, yang shortcut twi phaio ta. Le, yang dei twi. Yang khe Twinani school wngkha ta. Ang twi thanglai lang kosong. Wow. Tini ba Twinani para berai phunukmani wngkha para bolte area. No o sok phai ha, tini khe. Chwng tini thangmo le. Twinani para berai twi thangmo se kwlaisio. Twinani bolte Baiso, Baiso para na koi hinkhe. Baiso para bai Twinani bak phalaimo se khe ba. Hinkhe Twinani para pho ma thangya. Balu ha khe ba. Thang twi Twinani bazar o nai phai ha. Ang hai ani kok rok mix. Hindi bo sago, English bo sago. Hinkhe chini Jamatia kok to, ani kok, ani mother tongue. Hinkhe Reang bo sago. Derma kok rok kaisa sajak thaya ka. Jamatia rok. Jamatia borok rok Debbarma kok rok salai te khe ble no. Chini Jamatia kok de ma tei liya tongma aswk borok kotor wng pailang hwn halai te. Jokhon Reang kok rok sa te khe ble no. Pa khna thok lamani Reang kok sabo rwng bo hinwi se hwnlai te. Twmani bwtang. Palmaya gwja. Ho, chini Jamatia rok wngkhe ble no borok tor sok phuru, dab rok sok phuru wngkhe ble no, Derma kok sa phu, Derma rok borok tor sok phuru wngkhe ble no, Maji kok sa te phu, Maji rok wngkhe ble Hindi, Hindi wala rok wngkhe English. Wah, hai se nai di. Chain, life chain, food chain, language chain. Nok sok ble nai di ulai chini nok waisa tukra mukra blue color and tin is the kwchak dark red maroon color. Oh my God. मैं ज़्यादा बोलती हूँ। O ang kok samano se ible tesa jak bai te ani audience rok bo hwnkhe ba. Tama ba? Kese kese khe. Ulele. O sui rok no khar su borok le khatang jak sing solai je bo se ang le kusu kutu borok no. Kimi? Hai je Kimi ma Kimi. Ulele. Haliya ulele nabe kre, oh Prabhu. Oh Prabhu. Aya, aya, pa, rok jak. Malai lai phinai guys, te srapsa tongwi, srapsa tongwi bolte ani kisa samung rok kisu khlaiwi nai. Malai lai nai ang samung rok khaima rok no khe phunuk ya because samung se kwrwi te tei twi tuku rok nai. Tuku rok ma rok to phunuk ya, hwnkhe YouTube jol. Tuku rok ma rok phunuk la hwnkhe baba YouTube jol jag, yong YouTube jol jag. Hwnkhe haini mangwi. So guys, next day same vlog. Miya phuru to chak liya ang, miya phuru tei rok twi tuku rok laha, ako laha kheno hor wng bwthang ha hwnkhe ba, ang hor ni hwnkhe mungsa chak liya, chak bwnai emne kwrwi hwnkhe ba, hwnkhe tabok hwnkhe dipor sing tong ha do, nini hwnkhe, chwng khwna hwnkhe para, para bolte ani sasural thang phini bono hwnkhe I'll make another vlog, tabok hwnkhe chwng. Maharani bo kisa thanglainai, mama no ang baba khe bike bai, baba Maharani thangnai hwnkhe ba boni ukulok bike kaui nokbar majagani, tei mama no bo kisa doi rok charwgra bo doi thokjago hwnkhe ba, hwnkhe tei, ama hwnkhe tini Udaipur thang pailangkha, mo shopping phu he, bon dolok bai thang shopping khaibani hwnkhe waisa. Nokni karai tarai rok paibani nang phu, karai rok paibani thango hwnkhe ba, ai nango hwnkhe ba thang ha ta. Bwswng khe Maharani tei srapsa tongwi thanglainai tabuk kisa satung kho hwnkhe ba, tei 1 ghonta pore rok hwnkhe thanglainai ta. Hwnkhe next part video sok phai phinai. Aro jaga hwnkhe pathor no sok phaimani khe, phunuk sinai tabuk khe. Pathor phaimani kwbwi kwbwi phunuk sinai next vlog o hwnkhe. Gap roliya ta ang kwcharo, gap hachal hachal khe roliya ta vlog kisa gana lai gana lai khe roi ma tong hwnkhe. Ani channel ni bagwi hakhe roi ma tongo ta. Besi gap kwbang khe bo haiya hinkhe ba. Haiya. So waisa abo khe chwng Maharani thanglaigra kisa tiffin rok khai. Aro si dipor ni chwng mai se sungliya tango nogo. Aro tiffin khailai sinai ama to obviously tiffin khai phaikhna. Hwnkhe chwng bo aro thangwi chalai sinai. Kisa koyekta. Kamchwlwi rok kaham ma hwnkhe Maharani ono nao nai. Maharani je je dukan rogo si kaham kaham unexpected manwi rok mai paio mane, kamchwlwi hade terok ma hwnkhe dam kwlai rok khe mai paio ta. O se watwi se wai tong phai ama Maharani sok phaijak. Khe ba. Hatma ama bai, baba bai. Koi buphang bo set bang koi lang bwdre sijak liya bwle. Wng tei masa songna lai de. Oro se. Hai rok khe se achugo. Hey. Soina. Nwng mungsa sagra di de. Camera nai sadi mungsa sama sana. Nwng tama sa muchung sa de. Tama sana sasti ko. Put. Hingdi daiti hingdi. Lama kepei ta kaphai di, kepei waya. Kwrang kaphai di, kwrang naiyo eya. Just ma bang ya phu, hingwi thangnai phu. Hakhe ba akol halang di mama no ba. Yang ya, kaha di hingdi, biyang bagla ma kaha. Dodi, ulala. Hingdi. Takhar di gari phaina, gari phaina tong saro. Naha sidi yang tabo. Chwng chomini thangnai sadi. Oro nahai sadi ko camera wa. Chwng chomini thangnai sadi. Yang nahai sadi ko. Chwng Maharani chomini thangnai sadi. Tut. Sikla sate langmani quality hoi sepeng ti phaidi dodi. Tongthogwi bazar berai laigra, Maharani berai laigra homa se watwi khe se kasobo bathak lai ma tongo kaso bazaro kasoi narwkjak ha ta. Watwi lengka bwthai kotor kotor ru ru hwnkhe ba oro bathak lai bai hai ma tonglai ho je thai asa babro dukan no. Yang mama no dukan no se achuk ma tong sio chips thai thang rok pai bai le ha sa sao sa sao sa sao khe. Je Maharani soi phuru khe sa chamaya khe pai bini le ha ka le nomana nai de nomana se hai ro se hai ro nomana nomana. Watwi tabuk phailai mas bo watwi mang hwnkhe ba abo hwnkhe mama no tiffin khairok selejak langmani bwswk kwtwi chakha kaso bazaro se bwswk kwtwi chaphiyok nai naisale maya yang naisale. Tama chanai ba tama no chana hinde. Horma sao sao. Jalebi. Abo. Tabuk khe tiffin miffin khai phaiwi muikhwtwng thaikhwtwng rok sa paigana. Boro Reang rokni mui aswk fresh fresh kaham kaham hinkhe ba muikhwtwng rok pai twlangnai hi kisa kisa vegetable. Tabuk khe mama nono bag kwtal pai rwma se omo se 100 taka pho chikonsa khe se. 120 ang bargaining rok khai rwngya bai 20 taka se khai ma jajao. Tong rwngliya bag kwtal khawi ha ibo rwngjakliya pho. Nogo phai sok phailaimani nari phat phat phunuk rok rw nale moso bilati. O nai moso naisa. Twma se kese kese wng lai kha naigra di. Nai di hai se tongmung se. Omo hinkhe toilet ni bagwi toilet o hand wash paila hinkhe ba. Omo hinkhe nalang cold drink nungwi maya dai twi phaio. Hinkhe omo khe ang se de ri kainwi kaisa tuk tak ma hai khe twi phainai hi. Ang ri top kainwi twi phai. Khoklo borok. Tei mungsa tobiya asana. Omono phat phat norokno kansli phunukgrani. Kansli. Ojon de wngnai wngya tang ha phano o top ba o free size ble elastic, elastic gwnang jat hinkhe ba bono top kangnwi twi phaimani rinai rok bai thujaknai hino. Ojon sang nai ya. Habo elastic gwnang se hi. Hai se nai di. Wow! Omo de ojon wngya tongma ani oro. Pham korogo. Tong ye tong ami jani na. Habo hajak no haba thusinai hai se. Omo hinkhe yellow bo wngsokya. Mane off white hai. Hei, olai nai di, ungkulok aswk wa wa itsa twi mang ya ne. Wa wa tong ma khe bo nai bai tong lai thung. Ano kaisa skill jao kisa kisa mamung. Tei koi ni kok nai ya. Oso pha pho phai musto ma sabani phai. Bai bai sabani phai. Mane le phini next vlog o video kwtal bai. Hai video kwtal tobo ui phainai. See you in the next vlog with another new video. Till then, stay safe and bye bye, tata. See you in the next video. Please, please, please subscribe, subscribe, subscribe. Do not forget to subscribe my channel. Je kwtal rok subscribe khai rw bai di. Tata.